Halo, kita mau siap-siap mau naik ke Merbabu. Nih, Hai. First. Dadah. Udah 2.100 sekian. Lihat jalurnya. Terus dikit lagi. Hihi, dadah. Dadah, dadah, dadah. Baru aja foto di depan Merapi, sekarang ada erupsi nih. Oh, denger suaranya. Ini kita video ini nih dari pos 3 Merbabu. Pos 3 yang samping-sampingan sama. Saat ini saya sedang berada di pos 3 Gunung Merbabu, Boyolali, Jawa Tengah. Saat ini tidak disangka-sangka tiba-tiba gunung berapi yang berada bersisian dengan Gunung Merbabu itu mengeluarkan abu vulkaniknya. Coba kita lihat. Sekitar pukul 7.45 Gunung Merapi tiba-tiba mengeluarkan abu atau awan hingga sampai terjadi seperti pemandangan yang ada di hadapan pemirsa. Aktivitas Gunung Merapi yang tiba-tiba ini sejujurnya tidak diketahui oleh para pendaki di Gunung Merbabu. Dan berdasarkan informasi dari para pendaki yang mendaki Gunung Merapi juga tidak mendapat pemberitahuan sama sekali tentang potensi aktivitas seperti di belakang saya ini. Alhasil dari pos 3 sejumlah pendaki memilih untuk turun karena khawatir dengan aktivitas yang terjadi di Gunung Merapi. Dari pos 3 para pendaki dari Sabana 1 tuh turun juga tuh lalu jalur ini. Mungkin mereka khawatir juga tentang Merapi yang mengeluarkan awan panas tadi pagi. Kenapa turun? Karena jalur Selo itu buat dua gunung, setahu saya itu Merbabu dan Merapi. Dan di jalur Selo tidak ada peringatan sama sekali kalau ada bahaya erupsi atau ya mungkin nih belum capai tahap yang maksimal bahayanya, cuman kan kita jaga-jaga aja, jadi lebih baik turun gitu. Di bawah dapat pemberitahuan nggak, Mas? Sama sekali enggak. Sama sekali nggak. Nah lucunya 5 menit sebelumnya saya bersama
pacar saya baru foto 5 menit di depan Merapi yang baik-baik saja. Kita turun tiba-tiba terjadi awalnya gemuruh sedikit, lalu ya batuk lah ya istilahnya. Seperti itu. Untuk kedua kalinya saya tidak jadi ke puncak Gunung Merbabu. Tapi kali ini gara-gara Gunung Merapi itu batuk, mengeluarkan abu vulkanik. Sebenarnya kita nggak tahu apakah batuk Merapinya ini bahaya atau enggak. Justru karena kita nggak tahu, makanya saya dan teman-teman memilih untuk turun.